Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a dali, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nakapagsuratak, gapot kayat kumat nga ibinglay ti pakasarita aken ayat. Barang makaipaay iti basit nga adal kadag iti padak adumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Dali dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Philip, no di na kumainre. Nalapit, duwatang aday ta dito eh. Ngam naulpit kamay. Winaswas mo ti relasyon na ajak ang mo ti makagapo. Miss? Okay ka kadilaan? Itay ka pa lang kami nakitkitaan nga agluluay. Inasitgan ka. Tamangan ko nak no kasapulam ti kasarsarita. Awan da ito eh, sir. Ada lang amin nalagip ko. Sige, inakon. Miss, mabit lang. Amok, agsaksakit pa'y latinakam mo. Gapo iti panang waswas ni Philip, iti relasyon niyo, anak ko. Lipat mo ni Philip. Saan nga iso, ti parakan ka? Ngam nagrigat ti ag-move on, nanang. Oray makumikumak. Malaglagip ko lang ta. Nang ron at ikinarangsak mi di. Talaga anarigat ti manglipat, anak ko. Ngam ikarigatam. Tas ikamot laeng ti marigatan. No kanayon, aday tati pampanunutem. Apay nga minakas dyan ni Philip, nanang. Adumat dagit inararamid ko para kan ko na. Ngamkas laawan ay nyaman amin dagit dyan. Bye-bye, amon. Dumtang tumatla ti aldaw. Ama amiris na, dagiti bindot na. Oh, Dali. Seryoso ka na yun ah. Umisam ka man mat? Apay, pinilitan ayat yagisam dyanin. Ay na. Saan anasaya at ti kanayon anak kami suot? Bumakot ka adagos. Awanak itimod dyanin. Iso adi nakaangawan. Kanayon mat nga awan ka itimod. Sipod nagwinnaswas kayo kini Philip. Ay na, Dali. Bye-bye am kadingaminan dayjay a Philip. Ipakita makabaulam ti amin nga uray awan kayon. Kasano nga rod nga ipakita akabaulak ti amin. No ti kinapudno na kat marigata na dyanin. Agyaman na tanakising na nakaganyak, Philip. Una, tapno awan mo ti maibagam. Philip, Anya ka di pa'y ti kayat mo apagsaritaan ta. Kat nalpasan ti amin kadata. ibagaman kanyak. No apay adin akon kayat, Philip. Simple lang, Dali. Addan nang isukatakan ka. Kat naragragsakak iti denana. Parparaw pa ulagayam ti panagayat mo kanyak, Philip. Nga malaman, sapay la kumangarod tanaragsak ka iti day tanga inaramit mo kanyak. At daak man nandito amang laglagip iti napalapas. Kailiw kunday di panawan, akadwak ti lalaki nga inayayat ko unay. Miss? Si Kamanan. One miss. Mabalin ka diti makitugaw kan ka. Sige ha.
Agyaman nak. Siyak gayam ni Anthony. Siyakmat ni Dali. Kanayon ka kadi dito eh. Wen. Kanayon nak dito eh. Iso a kanayon kami ta makita. Kat pasaray makita ka ngaglulu ha. Amok nga danaragsan na pagdaldalanam. Ngam di kapilitan amang ibaga no di mo kayat. Di ka ngamin mapan ijay baybay Tano kasta ti araramidem. Maipalagip kan ka, tinapalabas. Asidag tayo iti baybay, nanang. Iso ajak malabdan ti bagik amapan ijay. Agam no ka na yun ka ijay. Marigatan ka amang liipat. Gapo, ta maipalagip kan ka ti amin. Saan, nanang? Ininot anaawat kan ti amin. Nasayaat mo't no kasta, anak ko. Uwan, nanang. Rumbeng laeng amang lipat kan. Tasaan amabalin, ani Philip Latan, ti pampanunutam. Uwan, nanang. Di kay madanagan. Narigat nga agpaiso ti mang lipat. Nangruna no inayat mo iti kastaunay. Ngem, masapol nga aramidem dayta. Lipat mo ni Philip. Hello, Anthony? Hello, Dali. Saan ka kadi na-disturbo? Saan? Break time mi ita. Iso anawaya ak ngag cellphone. Nangan ka kadin? Uwan, itay pa'y. Sika ngay. Nalbasan. Di mo liwayan ti mga na, Dali. Uwan, oray sikamot na. Ala, kasta pa nga rod. Agresyong kami ni ti trabaho mi. Bye. Bye, Anthony. Uy, adda kain inawag na. Mayat pa iisuman na. Oh, ada ka matgayam dita, Janine. Wan, iso nakita nga adda kain inawag mo iti cellphone. Apay aya nga min asip-siputan na. Saan mat? Kasla napasnak lang amin ti pagsarsaritaan nyo iti kain inawag mo. Iso apin naliiw ka. Tano makita nga agluwa ka. Ammo kun adayjay a Philip ti kapatpatang mo. Ngam saan matanagmayat ti isa, ma'am? Saan ani Philip ti kinasaritak iti cellphone? Ni Anthony. Anthony? Asin dayta? Boyfriend mo ka di? Saan? Gayem ko laeng. Nagnayad ti baybayan niya, Anthony. Makapalag-an itirik na. Wen nga rod, Dali. Iso akay kayat ko dito'y apapapanan. Sipod lino ko naktikayan ayat ko. Gapot ta makapagpanunutak iti husto. Ha? Lino ko na katikayan ayat mo. Wen, Dali. Jak ninamnama akas diti aramidan na. Nabayag kami anagayan ayat. Ngami di nagabroad. Insukat nak iti sabali. Impaay ko amin na masapsapol na. Ngam kalpasan ti amin. Insukat nak laeng. Unay matanday di a babae. Dila na asyanan kan ka. Ngam awan kanyak dagijayan. Nalipata kon ti amin. Nasaya at mat no nakalipat kan, Anthony. Narigat mat no ibalod tayo ti bagi tayo iti napalapas. Gaputada tayo matlaang ti marigatan. Pudnot ako nam, Dali. Ngam, apay. Pinasakitan nakakadimot ti tao nga inayat mo? Wan. Inaramid ko mat amin nakabailak kas kayan ayat na. Ngam saan siguro nga umdas. Iso nagbirok iti sa bali. Nasakitanak iti kastaunay. Ngam, awan maaramidak. Iso alinipat kon ti may papan kada kani. Husto detang inaramid mo, Dali. Tanurik na unay ti sa mga impaay na.
Si kamot laeng ti kakaasi. Hoy, naranyag man ang tarupam dali. Anya naranyag. Apay, bulan? Kat pakayarigan na ati bulan. Saan akas laidi analidom? Anya? Amok Inspired ka. Gapo iti dayjay nga Anthony. Hoy, loka. Gayem ko lang ni Anthony. Anya ti amok ngay. Ang mga no inton saan nga agbayag, more than friends kayon. Anya? Social pa iti meeting place yu Bye-bye ko naman. Ay, sardeng anak man si Kanchanin. Ngam puwera ang dali. Awan mo ti dakas na. No padasam manon di makiayan-ayan. Ay, kasla mabutang akon. Amangan ngamin no masakitanak manan. Saan? Di ka agbutang. Saan nga agpapada dagiti lalaki? Agyaman nagtakayat mo asarong karang ka dito'y balayo. Dali. Una, tawan mo't parikot dita. Adda ko maibagaken ka. Anya dita? Nabayag tamitan nga gamam mo. Kat jak nagkamali iti marikrik naken ka. Agayataken ka, dali. Sapay kumata di mo ikan iti sabali akay papananday ta. Anthony. Sipod ng gamam mo ta. Nakitak anasaya ti kababalin mo. Isungad addaan at nagtirik naken ka. Di na ko maapuran. Ikan na kumapay iti panawon ko amang tingiting itirik na. Wen dali. Urayak ti pangaddang mo. Anak ko, sinong batam ka din ni Antonay? Saan pa'y nanang? Ang adda ka di mo't panagayat mo kan kuana. Jak ilibak nanang. Agayatak matkan ko na. At the peace of mind ko no isuti ka doon. Ay, kat. Sung batam nga rodan Ang agamakak nanang. Kasanungay no sung batak. Kat agwin naswas kaming tumat lang. Ay, saan nga min aday ta ti panunutem anak ko. Di ka agpanunot iti negatibo. Mabutangak ngamin nanang. Pampanunutak ano maulit man ang tinapasamak iti relasyon mi idikin ni Philip. Saam kan liday manan ti mapasarak. Ay, di mo kadngan ti may sa abanag, anak ko. Nangruna no saan pa'y anarugyan. Sungbatam kit din ni Anthony, friend. Si kamot la mismo tinagkunaan na singpat. Wan janin. Kan adda kan kwa na dagiti birbiro kak iti mais na alalaki. Oh, matlagayam. Apay nga rod, adi mo pa'y sumbatan. Mabutang nga rod. Kasanon nga'y nagpadada mo laki ni Philip. Saan nga agpapada dagiti lalaki, friend? Naranaam lang amin ni Philip nga dalukloko na. Sungbatam kit din. Di mo pawilan ti bagim nga agragsak. Janin. Oh, agsinnaay ka manan. Di na nga taaramidan tikas iti naramid kanyak ni Philip. Saan mo't siguro? Padasam ngamin Barang da kayon ti agkatuluyan. Sige, Janin. Sungbata ko ni Anthony. One friend, tapno agragsak ka mat. Di mo ipaidam ni tabagim ti bukod mo apagragsakan. Ngam no masakit anak iti may kaduagon daway. Talaga adyak ton agayat pay. Kumustan ti datdaton ko nga ayat, dali. Anthony. Nakaikadang ka din? Uwan. Ibagam ko mati desisyon mo. Nakasagana ak amangawat. No anyaman ti pangadang mo. Anthony. Ay-ayatan ka man. Agyaman ako na dali.
Gaputa sinong bata mo't langan ti panagayat ko. Nga maamumat ti padas ko iti mo na nga ayat ko. Kat numabalin. Diyak kumakayatan ang mapasamak pa'y. Napadasak mo't tinasaktan. Iso adyak tupulos aramidan day takan ka. Agyaman ako nay, Anthony. Agyaman akmat dali. Ikarik, aramidag ti amin akabaalak. Tapno saan ka alumdaang itisidong ko. Asidagmat gayam ti balayo iti kalsada, honey. Kunamot ngamin nga adayo ti pagnaan ka. Angaw ko lang dayjay, honey. Sika talaga. Ay na, nagpintas ti balayo. Saan akas iti balay mi? Ay na, sapay kumata di ka maupupay. Sana day ti pakaupayak, honey. Ala, agtugaw ka kitdi. Taurayan ta ni mami. Oh, iho. Oh, mami. Simangpat kayo gaya, men. Mami, iso ni Dali. Girlfriend ko. Dali, isumat ni mami. Panawan kayo pa ya. Taynak mangala iti meriendain tayo. Oh, sige, iho. Nice meeting you, iha. Nice meeting you too, ma'am. Awagan naklatan iti mami. Tagasawa kayun tun ka ni Anthony. Di ka agbabain, Dali. Iruam mo ti bagim ditoy. Iti saan nga agbayag, ditoy kanton nga agnaad. Agyaman ako na iti warm welcome yu kanyak, mami. Agyaman akmat. Takayat dak apara iti anak yu. Amok anasingpot ka, iha. Kan amok nga ay ayatan na ka ti anak ko. Iso adyak pakibyangan ti ayan ayat yu. Tinapatag, naragsak kayo adwa. Uy, kaslada yun tinaturong ti saritaan nyo, Ala, agmerienda tayo pa'y. Bayat ti panagsasarita tayo. Naragsakak, gaputa dimteng ni Anthony iti biyag ko. Ket naanos pa'y kanyak, ti katugangak. Ita, naragsak kamin asa nga pamilya. Alakastan ket agyaman ak unay, tuy pagayam mo, Dali. Dali pagayam ko, napintas ti pakasaritaam ken ayat. Sapay la kuma, tagtultuloy ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Ket sapay la kuma, tagpaay daytoy nga inspirasyon kadagiti nakangeg. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Dali, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong, kaniti matdireksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iti kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.